Ech wëllt eigentlech ganz kloer soen, D'Kompetenze vun der Lénker an de soziale Froen, mengen ech, sinn evident an onbestridden. Ech wëll ganz kloer soen, wann déi Lénk an doriwwer eraus Lénkskräften an Europa et net fäerdeg bréngen, a Froe vun Ekologie a vu Klima déi nämmlecht Kompetenz zu Dag ze leeën, wéi se a sozialer Fro hunn, wäerten se et net fäerdeg bréngen, fir hir Aufgab ze erfëllen. Ech kommen nach dorobber zréck. D'Erausfuerderungen an der Fro vum der Ekologie a vum Klima sinn evident a gi wäit iwwer d'Ereegnisser zanter dem 15. Mäerz eraus. Ech brauch just hinzeweisen op Iwwerschwemmungen am Pakistan, Hëtzwellen, Bränn a Russland, Iwwerschwemmungen an Hëtzwellen niefteneen an Australien an engem Ausmooss, wat een sech vläicht, wann een d'Léist vu Lëtzebuerg kuckt, net ka virstellen, Bulliswellen a Brasilien, wat alles Auswierkunge si vun enger Klimaverännerung, déi grad erëm eng Kéier déi äermste Schichten an deene Länner trëfft an déi, déi wahrscheinlech zum gréissten Deels a Blechbude gewunnt hunn, fir éiweg wäert obdachlos maachen. Awer och d'Uelegkatastroph am Golf vu Mexiko, aus enger renger Sucht eraus vu British Petroleum fir hir Benefisser an d'Onendlecht ze steigeren, an ouni Konsequenz dovunner de Wëllen, fir de Pëtrol aus de Schiferschichten rauszezéien, d'Spekulatioun mat Rohstoffer, mat Nahrungsmëttelen, si weider Hiweiser a wéi engem Mooss datt d'Klimafro äis wäert beschäftegen. An ech däerf drop hiweisen, datt ee vun den Ausléiser vun de Revolten an der arabescher Welt war eben d'Opleenung géint d'Auswierkunge vun där Nährungspolitik a vun der Erhéijung vun den Nährstoffpräisser duerch d'multinational Firmaen. An ech däerf drop hiweisen, d'Zäit erlaabt mer net fir dat auszebauen, datt Ausernanersetzunge vu vill méi groussen Ausmooss wéi déi do eis wäerte bevirstoen, wat d'Fro vun Zougang zu Drénkwaasser ugeet, wat e sech ka leeschten a wat bezuelbar ass an der ganzer Welt. Ech brauch och net weider hinzeweisen op dat wat virgeet, den Zesummenhang zwëschent Energiepolitik a Klimaschutz. Wann ee bedenkt, datt haut 48 Milliarden Tonnen CO2 an Zäregaser einfach an d'Loft gepompelt ginn an et keng Perspektiv gëtt, fir dat ze änneren, wéi zu Cancún déi Herrschend vun dëser Welt op eng offen Aart a Weis virdemonstréiert hunn. Awer och zur Energiepolitik an zur ökologescher Fro gehéiert op eng kohärent Aart a Weis d'Beschäftegung mat der Atomenergie, déi, ech mengen, dat brauche mer hei net ze erklären, en Ierwee ass, net nëmmen, well déi dräi gréisste Katastrophen, déi an der Geschicht vun der Atomenergie geschitt sënn, allen dräi als onviraussehbar dohinnergestallt gi sënn, an et ass doudsécher net déi lescht, Mee well beispillsweis eng Fro wéi déi vun der Endlagerung mol net ugehend gekläert ass. An et muss ee soen, datt déi massiv Mobiliséierunge géint d'Atomenergie an de siwwenzeger an achtzeger Joren et net fäerdeg bruecht hunn, fir déi Herrschend vun dëser Welt, dat heescht d'Chefetagen vun den Energiemultien, zu enger anerer Politik ze bewegen, mam Resultat, datt mer haut an Europa, mengen ech, 400 AKWe stoen hunn an dovunner eng ganz Rei, déi an engem relativ katastrophalen Zoustand sinn. D'Energiemultien hu wäitgehend d'Ausenanersetzung vun de siwwenzeger an achtzeger Joren iwwert d'Energiefro gewonn. Dat ass eng Feststellung, déi een sech haut muss bewosst sënn. An d'Tatsaach, datt den Euratom-Vertrag an den EU-Vertrag agefloss ass an d'Euratom haut net méi gëtt, mee an der EU opgeléist ginn ass, ass en eklatante Beweis vun deem, wéi wäit datt déi Politik eigentlech geet, déi bal vun alle Regierungen an Europa gedroe gëtt, déi vun alle staatsdroende Parteie gedroe gëtt. A wann et eng Ursaach gi wier, fir géint den EU-Vertrag ze stëmmen, nieft deene villen, déi mer opgezielt hunn, da wier et déi geweecht, datt do d'Atompolitik festgeschriwwe gëtt an deem Atomvertrag op eng Aart a Weis, net nëmme wat d'Kärspaltung ugeet, mee och wat den ITER ugeet, massiv 186 Milliarden, déi sollen an d'Kärfusioun investéiert ginn. An ech wëll d'Ausernanersetzunge mat deene Gréngen net op eng polemesch Aart a Weis féieren. Komm mer féiere se objektiv an nüchtern a mer stelle fest, datt déi Gréng, déi als Antikrichspartei ugetruede sënn an den nonzeger Joren, de Krich am Kosovo mat organiséiert hunn, an datt déi Gréng, déi als Antinuklearpartei ugetruede waren, een Atomkonsens gemaach hunn an Däitschland, deen den däitsche Multien 100 Milliarden zousätzlech Benefisser bruecht huet, vun deem se nëmmen e klengen Deel brauchen ze investéieren, fir géint alternativ Energië virzegoen, fir datt déi net méi zur Diskussioun stinn. An ech soen dat wierklech net, fir ze polemikéieren, mee ech soen et dowéinst, well mer wëllen sollen objektiv iwwert d'Gefore vu Realpolitik diskutéieren. Ech hu mer elo e Buch vum Jutta Ditfurth iwwer déi Gréng, wat eng Lektür ass, déi jidderee sech soll ukucken, dat dat vläicht op eng polemesch Aart a Weis mécht, mee d'Fakten, déi awer dra sënn, sënn oniwwerseebar. Komm mer schwätzen driwwer. Ech géing proposéieren, mer sollen d'Jutta eng Kéier op Lëtzebuerg invitéieren an déi Saachen do objektiv diskutéieren, well d'Gefor vun der Realpolitik och haut méi wäit ginn, wéi just datt se déi Gréng betreffen. Ech gi just dervun aus, datt wat a Japan geschitt ass, déi drëtt grouss, gréisst Nuklearkatastroph, datt déi d'Welt erschüttert, net nëmmen op eng medial vergänglech Aart a Weis, mee op eng nohalteg Aart a Weis, duerch datt mer et doduercher fäerdeg bréngen, fir an der Antinuklearbewegung aner Resultater ze kréien oder endlech déi Friichten ze droen, déi d'Antinuklearbewegung an de siwwenzeger, achtzeger Joren eigentlech schonn zegutt gehat hätt. Ech si Matbegrënner, am Numm vu menger Gewerkschaft, vun dem Aktiounscomité géint Atom, deen zu Lëtzebuerg gegrënnt ginn ass, haaptsächlech fir ze evitéieren, datt am Kader vun de Gemengewahlen all Mënsch mengt, hee misst sech op seng Aart a Weis mat sengen Aktiounen a mat senge Panneauen an der Antinuklearfro profiléieren, woubäi et wäert vergiess ginn, datt d'Stäerkt vun der Mobiliséierung am Zesummen läit, an der Eenheet läit, am gemeinsamer Mobiliséierung läit an der Strooss. An ech hoffen, datt mer mat der, mat deem Aktiounscomité, deem déi Lénk sech ugeschloss hunn, et fäerdeg bréngen, dat ze maachen. Den Aktiounscomité huet zwou Fuerderungen, d'Schléissung, d'direkt Schléissung vun eng ganz Rei Atomreakteren, déi einfach e Risiko duerstellen, dee wierklech, wann een e bëssen objektiv ass, net tragbar ass, an zweetens fir eng kuerzfristeg Energiewend, net nëmmen an der Europa, mee och zu Lëtzebuerg, wat den Ausstieg aus de fossilen an den Nuklearenergië soll bedeiten. An dat ass méiglech. Op all déi, déi sech déi leschte Zäit dem Aktiounscomité ugeschloss hunn, vun csv iwwer adr, DP bis zu ech weess net, dat esou mengen, ass vläicht ee Match, dee lo ze maachen ass. Kuerzfristegen Energiewend ass méiglech, ewech vu fossilen an Nuklearenergie. An ech géing mengen, wann den Aktiounscomité et fäerdeg bréngt, fir den Ëmweltorganisatiounen den Optrag ze ginn, fir esou een Energiekonzept ze erstellen, dann hätt se schonn ee ganz wichtege Beitrag gemaach. A mer komme loossen äis deen net blockéiere vun alle Realpolitiker, déi soen, etappeweis an alles zu senger Zäit an dobäi maach wëllen a puer Méint erëm maachen, wéi gehabt. Da kommen ech zum Schluss. Dobäi huet déi Lénk och eng Roll ze spillen. An zwar mengen ech, datt et wichteg ass, datt esou eng aner Energiepolitik a Klimaschutzpolitik nëmme méiglech ass, wa mer se aus den Hänn vun den Energiemultien huelen, wann d'Energiepolitik net méi an de Konzerner, an de Chefetagë vun de Multinationalen decidéiert gëtt, bei RWE, E.ON, EDF an esou weider, wa mer dat fäerdeg bréngen. An an deem Zesummenhang erlaben ech mer dann, eng Klammer ze maachen, déi de Marc schonn ugedeit huet. An deem Zesummenhang ass d'Tatsaach, datt d'Gemeng Lëtzebuerg hir Réseauen, hir Energie. Energiepolitik, hir Energieversuergung aus eegenen Hänn erausginn huet an d'Hänn vun den, grad deenen Energiemultien, ass eng Katastroph, egal wéi ee se rechtfertegt. Dat ass net ze rechtfertegen. An d'Tatsaach, datt se net de Courage hate fir e Referendum ze maachen, beweist jo, datt se et selwer wëssen. An déi zweet Viraussetzung fir déi Lénk, fir datt esou eng Energiewend eppes gëtt, Dat ass déi, datt een net duergeet, fir Konzepter ze ginn, mee datt een dran ass an der Mobiliséierung, datt ee present ass um Terrain, an den Aktiounen. Wann déi Lénk et net fäerdeg bréngt, an den nächste Wochen a Méint present ze sënn an der Antinuklearbewegung op déi nämmlecht Aart a Weis, wéi mer dat an de siwwenzeger, achtzeger Jore waren, da wäert se deen Zuch verpassen, deen noutwendeg ass, fir datt mer gemeinsam dat fäerdeg bréngen, iwwer dat, wat mer hei schwätzen. Merci.